Hello i witam wszystkich ponownie na linii frontu, a w zasadzie na placu boju. Cześć, siema, ja jestem Niklaus, a to jest przeglądarka serwerów, jak widać, z gry Battlefield 1 i z nowitkiego dodatku In the Name of Tsar, czyli po polsku w imieniu cara, do którego, jako że kupiłem sobie ostatnio premium, mam o 2 tygodnie wcześniejszy dostęp. I w tym dodatku mamy nowe bronie, mamy 5 nowych map, czyli Twierdza Brusiłowa, Albion, Przełęcz Łupkowska. Tą Przełęcz Łupkowską już mieliśmy okazję zobaczyć m.in. na poprzednim materiale, bo ona była jako taki, powiedzmy, przedsmak tego nowego dodatku już udostępniona. Galicja, Carycyn i Wołga. I sobie w tym filmiku właśnie te mapy, a przynajmniej postaramy się część z nich ograć. I nowy tryb, zrzut zaopatrzenia, który szczerze mówiąc nie wiem, na czym polega. O, tutaj już niestety się nie dołączymy, bo jest pełno. Spróbujemy się tu na jakiejkolwiek mapce dołączyć. O, na przykład tryb zrzut. O, słuchajcie. Obie strony walczą o zasoby. Zaopatrywanie żołnierzy drogą powietrzną z wykorzystaniem samolotów było podczas I wojny światowej zupełną nowością. Te zrzucane są z samolotów wykonujących cykliczne przeloty nad polem bitwy. Aby zdobyć zasoby, twoja drużyna musi dotrzeć na miejsce zrzutu i je zająć. Im więcej żołnierzy kontroluje daną strefę, tym szybciej zdobywane jest zaopatrzenie. Zrzuty będą czasem zawierać potężną broń elitarną. Potężna broń. Używaj tej broni, by zyskać przewagę nad przeciwnikiem. Zwycięży drużyna, która pod koniec rundy będzie miała najwięcej zebranego zaopatrzenia. Powiem wam, troszkę takie motywy a la Battle Royale z jednej strony, nie? W każdym razie ciekawe. Nowa mapa, Twierdza Brusiłowa. Bardzo te mapki są ładne. Miałem do tego czasu ograć szansę Galicję oraz Przełęcz Łupkowską i... tak, tylko... nie, i Albion jeszcze. Albion jest troszkę niezbalansowany. Ta mapa wygląda w ten sposób, że mamy po prostu dużo punktów, bodaj 7, oczywiście zależnie od trybu, jaki gramy. I takie porozrzucane wysepki i strasznie ciężko się jest przedostać z jednej wysepki na drugą. Także na tej mapie gra się trochę często. Galicja jest bardzo fajna, bo jest taką typową mapką, taką właśnie typowo pierwszowojenną. W sensie bardzo dużo walk w okopach, wiecie, puste, błotniste pola, te klimaty. Dobrze. Premii nie będziemy aktywować. Aha, nie mogę się do żadnej drużyny dołączyć. No trudno. Stworzymy własną. Odblokowałem sobie bara. I zobaczymy. Pierwszy raz gram w ten tryb. Nie wiem, czym to się je. I oto przed państwem, moi drodzy, mapka Przełęcz Brusiłowa. Jak widzicie... A! W ogóle pojawiła się nowa opcja graficzna, która nazywa się, moi drodzy, High Dynamic Range. Którą mam... Są dwie opcje. Auto jest wyłączone i rzekomo podnosi to znacznie jakość oprawy graficznej. Ciężko trochę mi powiedzieć, jak to naprawdę wygląda, dlatego że po prostu są to mapy, które pierwszy raz widzę na oczy. No, wyglądają one ślicznie. No, jeżeli chodzi o wizualia, to wszystkie te mapki, oczywiście jak cały BF1, są po prostu przepiękne. To w tej materii się tutaj nic nie zmienia. BF zawsze wyglądał dobrze. Dobra, spróbujmy coś tutaj ugrać. Widzę, że tutaj mamy te... Czekajcie, tu mamy te zrzuty. A, mamy go. Ten bar w ogóle świetna broń, udało mi się go odblokować. A, celowo grałem dużo tym wsparciem. Jest to jedna z moich ulubionych broni na ten moment. Dobra, gdzie są te zrzuty? Tutaj widzę jest jeden. I co? I po prostu podchodzę. Aha. I przejmujemy to tak jak punkt, tylko o wiele szybciej. O, wy bandyci. Pszt, granacik. I fruhopla na całego. Także powiem wam, że generalnie zakupu premium jak najbardziej nie żałuję. Był to dobry zakup. Fajnie się gra. Doszło sporo broni, sporo trybów. Dwie nowe armie. Rosjanie i Francuzi. Przy czym w zasadzie u Rosjan doszły tak jakby dwie armie, bo jest taka mapa, na której jeszcze nie miałem okazji grać. Ale możemy grać tam... Po prostu dzieje się ona podczas rewolucji bolszewickiej. Gramy albo tak zwanymi czarnymi, albo tak zwanymi białymi, czyli bolszewikami lub mięszewikami. O kurde, dawaj go! A kurde bele. Mam nadzieję, będę miał szansę wam również pokazać. Nie wiem, czy wszystkie mapy mi się uda pokazać w tym materiale. No najwyżej wyjdzie taki dłuższy. W ogóle przepraszam was trochę za mój głos, ale jest teraz taka pora roku, już się zaczęło robić zimno. Niestety i człowiek gdzieś, wiecie, jechałem gdzieś na rowerze i się trochę
Trochę się przeziębiłem. Także wybaczcie proszę. Rzut zaopatrzenia, leci tutaj fliger tak zwany. Są mapki, które dzieją się w Polsce, faktycznie Przęcz Łupkowska na przykład. Oraz no, na logikę Galicja chyba też się dzieje w Polsce. No i się tu, widzę, ich taktyka polega głównie na kryciu... z shotgunem. Na kryciu się w tych chałupach przy tych zrzutach. Fajnie, fajnie, że coś nowego. Oprócz tego, moi drodzy, czekają nas jeszcze 2 dodatki. Jeden ponoć ma być zorientowany na walkę, jak to się mówi, morską. W sensie na działania jakieś morskie, wojenne. I jeden jest jeszcze póki co niewiadomą. Nie wiadomo, na czym będzie się skupiał, nie wiadomo, czy jakieś armie dojdą jeszcze. No chyba nie, bo już mamy Niemców, mamy Austro-Węgrów, mamy Francuzów, mamy Rosjan, mamy Turków. Chyba już więcej armii się nie pojawi, ale jeżeli mapki w kolejnych dodatkach utrzymią ten poziom, który jest tutaj, utrzymają to tak po śląsku, to będzie, jak to mówi młodzież, sztoś... Zakręciłem się za fest. Dobra, no nie jest dobrze, skupmy się coś na graniu może. Ładnie nam tutaj śpiewają jakieś chorały prawosławne, rusińskie. Także no jakby się ktoś zastanawiał, to nie wiem, czy ta promocja jeszcze trwa. Mi się udało te premium kupić za złoty, moi drodzy, 107. Tyle byłem w stanie dać, jak najbardziej. 170. Tyle oni chcą w normalnej wersji za nie. Nie ma opcji. Tyle bym nie dał. Ale te 107 można jeszcze było wybulić. Szczególnie, że kontentu jest naprawdę dużo, a ostatnio mi się naprawdę tego BF-a pyka przyjemnie i sporo w niego gram. Kurde, kto się tam na mnie... się uwziął. Nie wiem, czy byśmy sobie nie wzięli jakiegoś... chciałem powiedzieć kogoś z bazuką, zapomniałem, że tu nie ma czegoś takiego. Soczewka może taki. I spróbujemy coś tu podziałać. Poburzyć może jakieś domy. W prawym dolnym rogu mamy coś takiego w ogóle, ja nie wiem, czy oni to dopiero dodali w przypadku tych dodatków, takie premie zespołowe. Wiecie, ja w tego BF-a gram stosunkowo niedługo, po długiej przerwie. Także niektóre rzeczy, co być może były dostępne do mnie, są tutaj jakimś nowum. Zaraz wam to pokażę, jak przyjdzie mi się spawnować pewnie za moment. Jak gramy w ogóle ilu? 12 na 12, ale na taką małą mapę. Flammenschütze tak zwany przyszedł. Gdzie on jest? Nie widzę. Tam ktoś jest, ale to nie ten padł. Został po plerach. O ty bandziorze, ty. Lala! Dużo ich tam było. Tam jakiś szniperę się czai. Dobra, skacz! Kurde, typie! I był pierwszy. Jeszcze spadłem do rzeki, w ogóle spłynę gdzieś do Bałtyku pewnie. Dobra, tym mi się jednak grało lepiej. Tu się zrzut spawni. Szkoda, że nie jestem w żadnym teamie, no mógłbym się spawnować na kolegach, ale... nie mam kolegów. Dobra, napierajmy. A ty co? Gościu. Co ty to? Moździerzysz? Jezu, przepraszam. What the fuck? Co to w ogóle było? Dobra, nieistotne. Napierajmy dalej. Jeszcze takie info, bo nie wszyscy się pokopowali, o co chodzi. Czekajcie. Dużo bardzo ludzi pytało mnie o to, co z serią Śląskie Słowa na dziś. Czemu ona nie jest kontynuowana i tak dalej. Moi drodzy, jest kontynuowana, jak najbardziej. Pojawiły się już na ten moment 2 odcinki, przynajmniej na ten dzień, w którym to nagrywam. Pojawia się ona na stronie Gryfnie, na fanpage'u sklepu, moi drodzy, Gryfnie.
sklepu i generalnie strony, bo to nie tylko sklep, oni tam też mają inne jakieś artykuły o śląskiej mowie, jakieś tłumaczenia też właśnie skąd pochodzą, etymologia śląskich słów i na tym fanpage'u właśnie gryfnie, geschyftu gryfnie pojawiają się, to się w zasadzie nie nazywa śląskie słowa na dziś, ale kurs śląskiej gotki z Niklausem Pieronem, profesorem niezafes habilitowanym, czyli mną w dalszym ciągu i jest to w zasadzie w tej samej formie co śląskie słowa, tylko że lepsze. I pojawia się, moi drodzy, co piątek po godzinie 18 na tym fanpage'u. Ja to zawsze też linkuję do mojego fanpage'a. Także, znaczy z mojego fanpage'a linkuję do tego, jak to pojawi się na ich fanpage'u. Także jak śledzicie mojego Facebooka, to na pewno nie przegapicie, także polecam wam co piątek po godzinie 18 taki filmik wjeżdża. Że na dzisiaj mamy środę, w najbliższy piątek pojawia się kolejny. No, także już wszystko wiecie. O ty! O, lol. Dziwnie to wyszło. Ale dobra. W ogóle to ma taki klimat trochę jakichś takich polskich gór, nie? To by mogło być gdzieś, kurde, albo jakaś Słowacja, coś takiego. Jest taki klimat. Speer. Ciężko go tam będzie wyjąć. Tam jest typ. A! I dostałem śląskie oznaczenie. W śląskich barwach zotomodrych. Kurde, nie, muszę go wyjąć, bo... Sprawa honorowa. A to waper. Nie! Kurde! To nie ja go zabiję. Ale okej. Nie żyje, to najważniejsze. Nie mamy amunicji. Zrzut zebrany. Aha, czyli jak nasi zbierają zrzut, to my też dostajemy punkty. Okej. O! Dzięki ci, kolego. Leci zrzut kolejny. Trochę właśnie jest taki feeling ten... Przy tych zrzutach jest taki... O kurde! To jest ten byk. Jest taka nutka, powiedzmy, Battle Royale'owa, nie? Gdzie na przykład w H1Z1 czy w PlayerUnknown Battleground się zbiera zrzut, jak on gdzieś tam ląduje. 7 na 7. No nie jest najgorzej. Szału nie ma, ale... Nie jest najgorzej. Ten tryb by też był ciekawy przy 32 na 32, ale myślę, że mógłby z tego wyjść taki po prostu deathmatch. Ja myślałem, że to jest jakiś nowy pojazd. To jest, kurde, maszyna. Chyba tam chłopcy leżą, strzelają. No dostajemy w dupę, no przegramy to ewidentnie już tutaj. No kuźwa, spałował mnie pałkarz. Nie widzę tutaj raczej szans na to, żeby się odgryźć, chociaż nasi teraz przejęli zrzut. Zobaczymy, a nóż jeszcze się uda. No, a i w ogóle tak ostatnio sobie myślałem, przy tym jaka ta gra jest ładna i generalnie jaka jest spoko, to żeby nie było, boję się trochę po tym, że wyjdzie, wiecie, Call of Duty World War. Jak to w ogóle będzie po polsku się nazywało? Będzie przetłumaczony podtytuł, będzie się nazywało Call of Duty. Przepraszam, czkło mi się. O Jezu, czkawka. Call of Duty II wojna światowa? Czy jak? No nieistotne, w każdym razie wiecie, BF graficznie miażdży dupsztala. A wyjdzie te Call of Duty... I przy tym BF-ie może wyglądać troszkę... ubogo, chociaż te nowe Call of Duty, przynajmniej z tego co było dane zaobserwować na gameplayach, oczywiście to wszystko są gameplaye, wiadomo, w gorszej jakości, oczywiście to wszystko jest beta, oczywiście to wszystko jest na konsolę. Także jak to wyjdzie w wersji finalnej, to... No, chociaż niczego nie można być pewnym.
No przynajmniej mam nadzieję, że będzie to wyglądało lepiej. A jak na Call of Duty powiem wam, że wygląda to nawet spoko. Niezła jakość tekstur. Całkiem nie najgorsze animacje. O matko, ale zrobił. Ty kurde, pompiarzu ty. Mówię pompiarz, to mi się przypomnia Zbigniew Stonoga, który jechał powkurwiać pompiarzy. Także zobaczymy jak to z tym kodem, bo powiem wam tak, multi do mnie, w sensie, jeżeli chodzi o mnie, to multi już jest trochę stracone. A jeszcze może to wszystko uratować spoko singiel. Żeby po prostu w tym singlu nie było jakichś, wiecie, jakichś kwasów, jakichś rzeczy z dupy, jakichś murzynów tam, gdzie ich nie powinno być, jakichś kobiet tam, gdzie ich nie powinno być. Żeby po prostu... Żeby tego nie było, bo szkoda, bo po prostu... Kurde. Bo te dobre... O lol. Te dobre wspomnienia, które jeszcze mam o Call of Duty po prostu zostaną gdzieś... gdzieś zakopane. O. I przy okazji sobie machniemy Albion. A szkoda, bo mimo wszystko mam bardzo dobre wspomnienia z Call of Duty, szczególnie z tymi pierwszymi Call of Duty. Powiem wam, jak wyszło demko Call of Duty. Call of Duty 2 pamiętam. Bardzo fajna muzyka w ogóle. One było w jakiejś gazecie. Nie pamiętam co to była dokładnie za gazeta, ale ja te demko miałem z jakiejś gazety. To ja wam powiem, te demko ograłem chyba dosłownie... To była taka misja, gdzie... I jeździło się, i na początku się jechało ciężarówką gdzieś chyba w Tunisie. Tak, to bodaj był Tunis. I jechało się gdzieś ciężarówką. Potem się dojeżdżało do takiego małego miasteczka. Tam była rozruba. I potem trzeba było na takiej plaży, na takim brzegu wyeliminować obsługę dział 88 niemieckich. I po prostu ja w to tak grałem. Ja w to tyle razy ograłem. Po prostu jak szalony. I szkoda, kurde, bo na przykład, że nie zdecydowano się. Wypuścili betę Call of Duty, co jest w ogóle karygodne, że wypuścili ją tylko na konsolę. Co jest jakąś masakrą w ogóle. O, tutaj macie widzicie, osłona, przeciwlotnicze czy szybsza regeneracja. Specjalizacje tak zwane. Co jest w ogóle dramatem, że grę o korzeniach PC-towych, no bo Call of Duty jest grą o korzeniach stricte PC-towych, jak na przykład Medal of Honor. Jest grą o korzeniach konsolowych, chociaż też w przypadku Allied Assault debiut taki był mocna premiera komputerowa i na tych komputerach się tak, że tak powiem, mocno jego obecność odcisnęła. Call of Duty jest grą stricte PC-tową, w sensie stricte PC-tową z korzeni, potem to się oczywiście zmieniło. I po prostu to, że wypuszczona została beta, już nie wspomnę, że to jest beta tylko do ludzi, którzy bodaj, o ile się nie mylę, do ludzi tylko, którzy kupili przedpremierowo. A pamiętajcie, remember, no pre-orders. Także po prostu, żeby nie wtopić, raczej nie polecam zamawiać preorderów. Po prostu beta nie pojawiła się w ogóle na PC-cie, co jest według mnie rzeczą masakrycznie karygodną, że konsolowcy sobie testują, a my PC-ciarze kupujemy kota w worze. I mi się to nie podoba, kurde, jestem na nie. Nie daję pozwoleństwa na takie praktyki. To coś bardzo niefajnego. Także pozostaje się jedynie modlić o to do Ponduczka. A może przesadzam, że modlić. Tam by się nie było o co modlić. Jest się o co modlić. Żeby po prostu wersja PC-towa była dopracowana, żeby nie była tandetnym portem z konsoli. Żeby wszystko to było pod PC-ta elegancko dopasowane. No póki co mówię, multi... Czy gdyby nie te sraki takie i te kwasy, jeżeli chodzi o historyczne elementy, z czym się nie mogę pogodzić. Spróbujmy posnajpić może. To wygląda jak Call of Duty. No fajne jest, podoba mi się na przykład, że są takie tryby, które kojarzą się ze starym dobrym... ze starym dobrym Enemy Territory. Tak, że po prostu gdzieś na przykład eskortujemy czołg i w miarę postępu na mapie musimy tam naprawiać jakieś mosty, wysadzać jakieś barykady, wiecie, takie motywy. To jest fajne. Do czegoś takiego dawno nie było i to właśnie starego, dobrego tutaj wow! To jest taka kurde, to był taki strzał za łapkę w górę, to się zdarza u mnie raz na milion.
Także docencie. Docencie kunszt. Docencie kunszt. Także wiecie, to się nie zdarza często. Także taki tryb a la Enemy Territory, że po prostu będzie się tam coś reperowało, eskortowało czołg i tak dalej. To wygląda kurde fajnie. To jest spoko. Także to tak. A, jeszcze... O! To było spoko. Też. Nie wiem, co strzel... Dobra. Widzicie, bierę mnie. A propos tych murzynów jeszcze, to mam nadzieję, że po prostu ludzie w cichym proteście nie będą ich wybierali. A spróbujmy taką akcję może. Selbstlader z lunetką. Broń wyjątkowo rzadko przeze mnie używana. Półautomatyczny z lunetką. To się trochę gryzie tutaj w BF-1. Bo szczególnie ten Selbstlader nie ma jakiegoś... Selbstlader w ogóle, fajna nazwa. Samoładowacz. Nie ma jakiegoś porażającego tutaj damage'u. Ale zobaczmy, jak to pójdzie. Także no, ja te Call of Duty kupię. Kupię je w pudełku. Są my ugadani z Dawidem, z Bonkolem, że pojedziemy do sklepu, kupimy i kurde... Zobaczymy. 3 na 1 to ciężko poradzić. Zobaczymy po prostu, moi drodzy, jak to wyjdzie. Ja sobie tego singla w ogóle... Premiera jest, czekajcie, mamy wrzesień, październik, listopad. No, premiera tego Call of Duty jest już za 2 miesiące, można powiedzieć, pod bokiem. Także już dużo nie zostało. Nie wiem, czy twórcy mają jakieś plany. W ogóle ślady w śniegu takie ładne, teselowane, łoje. Czy mają jakieś plany a propos... pokazywania w ogóle singla przed premierą, czy może w ogóle? W każdym razie ja tylko zobaczę sobie gdzieś tam, ewentualnie rzucę okiem na jeden jakiś gameplay, żeby mieć w ogóle jakieś rozeznanie... O, pieronie! Żeby mieć jakiekolwiek rozeznanie, jak to w ogóle, czym to się je. I nie będę sobie, powiedzmy, spoilował, bo tam, z tego co słyszałem, mają być nawet jakieś dość mocne elementy fabularne. Także zobaczymy. Czekajcie, co my tu mamy? Na przykład wymiatający. Co on tak wymiata? Jest bardziej stabilny. Autoloading fabryczny. Mondragon stabilny. Aha, okej. Weźmy sobie to, kupmy. Jak widzicie, nie mam co tutaj oszczędzać. Jestem raczej bogaty. Rigotti okopowy, fabryczny, autoloading fabryczny, a pistole. O, to jest fajny Mauser. Taki stary. Mam tutaj jakieś proskiny. Mam. Kurde, weźmiemy sobie. Pokrowiec kamuflażowy. Kupiłem te premium, to już niech będzie. Weteran piechoty. Proszę, od razu się będzie lepiej grało. Walka wręcz. Co tu jest takie fajne? Kurde, nóż okopowy sobie kupimy. O. Czy na to też są skiny? No, na szczęście nie. Dobra, zobaczmy. A, to jest nowa broń, ja jeszcze nie używałem. Myślałem, że podobna. To jest ten Mauser. On w rzeczywistości też chyba miał tryb automatyczny, z tego co pamiętam. Miałem kiedyś takiego na kulki. W sensie, wiecie, ASG. Jak to pierę. No, brzmi elegancko. Brzmi elegancko. Pszt, łapcie, chłopcy. Rzut zebrany. No i kurde, elegancja. A, powiem wam, całkiem spoko się z tego pyka. Tak na pierwsze parę strzałów jest ok. W ogóle ciekawe, jak będzie z dodatkami do tego Call of Duty, nie? No, zakładam, że nie oszczędzą nas. Jako że dodatki do Call of Duty pojawiają się chyba od czasu... W sensie płatne dodatki z mapami. Kurde, poprawcie mnie, jeśli się mylę. Ale chyba od czasów drugiego Modern Warfare. Czy tak? Do pierwszy Modern Warfare jeszcze chyba nie było tych dodatków. Nie, w pierwszym Modern Warfare
wszystkie mapy mieliśmy, z tego co pamiętam, od początku. Dopiero od drugiego Modern Warfare zaczęło się te wypuszczanie map w płatnych dodatkach. Niestety. Sądny dzień. Dla wszystkich. To taki strzał za drugą łapkę w górę. Żeby ktoś nie kliknął drugi raz, żeby mu się nie pomyliło. Fajna broń, podoba mi się. Jakby jeszcze do tego była soczewka, on tam pewnie jest soczewką. Kurde bele, co ja zrobiłem, powiedzcie mi? A, tu nasz kolega ciśnie ładnie. Z miotaczem. O! Fajne, celne. Bardzo spoko. Dobra, zrzucik leci. Drogie dzieci. Tam ktoś biegnie. A! Dobra, no 3 na 1 znowu. Niklaus, ty zły człowieku. Pisze do mnie Morgul. Czekajcie, jak się pisze do naszych. Morgul, będziesz na YouTubie. Czekajcie, gdzieś tu był czat. Wszyscy to nie. Teraz zginę. Na T jest maska. Na K. Ja. Napiszemy mu. Będziesz na YouTubie. Pozdrów mamę. Lol. Zawsze chciałem to zrobić. Dobra. Pozdrawiam babcię. No, Morgul pozdrawia babcię. Spoko. Dobra, w tym meczu ewidentnie, jak widać, wygrywamy bardzo mocno. A wiecie, co się skapłem? Że w ogóle ustawiłem w OBS-ie taką opcję, żeby mi kursora nie przechwytywało. Teraz nie widać kursora. Ale to może jest tak bardziej, kurde, filmowo. Zabij 5 wrogów podczas obrony z rzutów zaopatrzenia. No dobra, no ja wolę zabijać ich w każdym momencie. Dobra, tu podbiegliśmy. To ja w ogóle te takie rozbłyski to chyba są te efekty z tego HDR-a nowego. Znaczy takie, one są takie teraz, jakby to powiedzieć, bardziej... Jakby to powiedzieć, one teraz są bardziej. Nie no, graficznie... Boże, jakby wszystkie gry miały co najmniej taką grafikę jak Battlefield. Byśmy strał ze szczęścia. Pulimiotчик przeciwnika. Śmiesznie niektóre słowa brzmią po rusku, nie? Jak jakaś beka z polskiego. Dobra, no myślę, że wygramy 415 do 115. To jest taka przewaga dość miażdżąca wora. Także myślę, że szanse są. Szanse są. Jak to mówią Francuzi. Nie, Francuzi to mówili marne chance. Z takich super żartów o Francuzach. Albo żre pan żur. Dobra, który jest Niklaus? No, 7 na 12. 10 na 9. Wychodzimy na plus. Także... Nie ma jakiegoś wielkiego wstydu. Wstyd jest, ale tylko trochę. Chyba gościu, masz dolecz się na szybkości. Kurde bele, akurat jak ratowałem kumpla, to musiał mi czapę sprzątnąć, bydle. Co za ludzie? To nie ludzie, to wilki. Tylko by innym wbijali szpilki. Ciśmy. Trzeba to w ładnym stylu skończyć. Kurde. Żeby kiedyś taka destrukcja była w Call of Duty, jest taki filmik na YouTubie, gdzie porównuje właśnie grafikę gościu BFA 1 i bety World at War. Nie! Co ja gadam? Jakiego World at War? Ej! A skąd on wiedział? Ej, mi to śmierdzi jakimś cheatem. Skąd on kurde wiedział? No dobra, może mnie wcześniej widział, a niemniej jednak sprawa trochę podejrzana. Sprawa podejrzana. Straciłem wątek.
porównanie grafiki. No i oczywiście BF1 wypadł lepiej, ale powiem wam, byłem zaskoczony, że jeżeli chodzi o jakość tekstur i tak dalej, oświetlenia, to te Call of Duty naprawdę spoko wypadało w wielu momentach. Wiecie, Call of Duty i kurde, nigdy nacisku na grafikę nie kładło za bardzo. No chyba, że to była część tam pierwsza, druga, no to one wtedy graficznie szokowały. Potem raczej już od czasu premiery BF-a 3 mniej więcej nie miały do BF-a startu kompletnie. No spoko. No chyba wygramy. No i było porównanie destrukcji, wiecie, tam w BF-ie gdzieś wrzucił granat, czy podłożył jakiś ładunek wybuchowy, wywaliło w luft. Wiecie, pół domu się zapadło, okna wyleciały. No masakra. W Call of Duty rozpadło się jakieś tam krzesło w domu, nie? Ale i tak powiem wam, jestem w szoku, że jest tam jakakolwiek zniszczalność otoczenia i jakiekolwiek fizyczne obiekty. Bo jak pewnie pamiętacie, to w Call of Duty... No nie. Wybuchem granatu to się nawet nie dało krzesła przesunąć, jak się go wrzuciło do jakiejś izby. Także no, idą w dobrą stronę. Idą w dobrą stronę, powiem wam. Dobra, kończmy temat i jedźmy do następnej mapki. Bo to już jest, kurde, mogliby się poddać. Mogliby tu wprowadzić takie głosowanie jak w CS-ie, nie? Drużyna przeciwna głosuje za poddaniem się. I oddać to walkowerem, bo tu już nie ma co. To już nie ma co. To jest daremny futer. Po prostu. Tam biegają, no ale... Dobra. Zaopatrzenie przejęte. O! Obroniłem swoją twarzą innych przed wybuchem tego granatu. Dobra. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. 500. I wygraliśmy. I odblokowałem sobie w kodeksie Albion. Kolejne jakieś tam, no powiedzmy osiągnięcie. Dobrze, zagrajmy sobie na Galicji, bo jeszcze... A Wołga była? A Wołga to chyba była ta poprzednia mapa, tak? Dobrze, to zobaczmy Galicję. Galicja bardzo fajna w trybie 32×32. Miałem okazję ograć. W ogóle fajnie. 4-osobowy team, z czego 3 baby. Ten BF też jest taki mocno pro... jakby to powiedzieć... Pro... najświeższym trendom w kulturze. Czy jest... O, wiecie o co chodzi, no. Nie w tym stopniu jeszcze co Call of Duty, bo gdyby to było w tym stopniu co Call of Duty... muszę się przeciągnąć. To byśmy tutaj pewnie zaobserwowali czarne kobiety w armii rosyjskiej. O, jaki marihuaniniarz. A tu jakaś kurde kromka chleba. A, bo to Morgul jest pewnie z jakiegoś tam teamu, klanu czy coś. Dobrze, dalej. I teraz mapka, moi drodzy, Galicja. Puste pola, dużo jakichś takich okopów, jakieś drewniane chatki. Generalnie na tej mapie można zobaczyć definicję tego, czym była galicyjska bieda. Nie wiem, w jakim to się dokładnie miejscu tutaj toczą boje. Ale no, dobra. O, mogę sobie dojść do teamu, nie będę taki samotny. Co tutaj mamy, proszę pana, jeszcze do kupna ewentualnego? Z takich rzeczy to musimy tutaj poodblokować. O, tego Hellrigera bym chciał bardzo. Hellrigel. Bardzo bym go chciał, muszę wbić 10. poziom. A mamy który? A mamy 8. Także jeszcze trochę mi tu potrzeba. A to możemy sobie pograć tą klasą jak najbardziej. Jakiś kurde pistolet Howdy, czy jak coś tam. Howdy. Taki kurde Colt. Jakiś gaser. Zobaczmy. Tutaj mamy co? Nie będziemy tu... Nie mogę żadnych wizuałów. O, tu mam jakiś rycerz, moi drodzy. No na bogatości. Nie ma biedy. Dobra, gramy tutaj ruskimi. Nie bolszewikami. To nie są chyba bolszewicy, nie? To nie są czerwoni, to są jeszcze carscy. Jaki on wielki! Pół ekranu zajmuje. Ej, fajna bardzo animacja w ogóle ładowania. Bardzo mi się podoba.
Dobra, i lecimy. Także pobijemy tutaj trochę, podbijamy poziom. No i tak ta mapka wygląda. No jest jak tamte bardzo sugestywnie wykonana. Czuć galicyjską biedę. Nie wiem czy w tym trybie, ale jak się gra normalny, jak to się nazywa, podbój, tak? To zmieniają się warunki pogodowe, przychodzi mgła momentami, robi się na odmianę słonecznie albo pada śnieg, co też fajnie urozmaica tak i wpływa po prostu na to, panie kawalerzysto, wpływa na to po prostu jak tutaj, jak wygląda działania na przyboju. Sorry, zapętliłem się, bo oszalałem na moment. Kurde, biją nam konia. Będę kichał. Przepraszam. A dobrze mi ryja nie obrywało. O, jaki ruski pysk. Czysty ruski ryj. Zawsze mają fajne skiny te snajperki. Te kurde, asasynki. Ej, odbierają nam to? Tam ktoś jest? Nie wiem, ale... Granat rzucić zawsze spoko. Granat! Nomen omen. Jeśli mi się nie chciała myszka dobrze przesunąć za wrogiem. Ja. Dobra. Któryśmy są? Wow! Wow, mamo, jestem 8! Hurra! Na 12. No już mniej. Ale dobrze. Czekajcie. Może dynamit, nieco my tu mamy granat zapalający. No, to jest spoko wszystko. Spomóżmy tutaj kamrata. Bardzo ładnie nam tutaj Niemiec podbiegł. Cholera! Wania! Wstawaj! O, tutaj snajper i tam, moi drodzy, do tego prać do tego zrzutu. Niech się spawnią na mnie właśnie snajperzy, jak ta pani. Próbują nas tu zgranacić. Kuźwa! Pilnuj się. Dziocha, pilnuj życi. Bo wróg u bram. Nomen omen. No strzelaj tam, strzelaj, kurde, ty snajperka. Żebym ja musiał z pistoletu maszynowego... Ojej. To był szok, powiem wam. To był szok. 107 na 60, dobra, idzie to... This fucking shit map. Czemu tak brzydko? Mi się podoba. Mi się akurat podoba ta mapa. Chyba sprawdź. Jadymy, chłopcy. Co tam, wszystko dobrze? To jadymy. Nie wiem, co on powiedział. Ja w ogóle w językach wschodniosłowiańskich to słabo. Dobra, lecimy po zrzuta. Tu go, kurde. O! Osiągnięto nową rangę klasową. 8. To jeszcze dwie. Jeszcze dwie i będziemy mieli tego jak to było? Hellriegel. Leca jak głupi i ślisk. Chłopcy, chodźcie do mnie. Jeszcze co prawda nie jestem ranny, ale pewnie za niedługo będę potrzebował medyka. W ogóle to jest strasznie fajny ten system osłon taki, nie? Chłopcy, do mnie. A, i przyszedł w sumie. Medyk, dobra. Spasiba, druzja. Idą! Chłopcy! Niemcy idą! O, i to jest dobra gra zespołowa. Ja mu, kurde, klikam, on mi rzuca ładnie apteczkę. Dobra, wysiemy ten zrzut tutaj do reszty. 1000 punktów ładnie natrzepałem. Bronimy ile się da. Chłopcy, niech tu ktoś przyjdzie, kurde. Czemu my tu sami z kolegą musimy walczyć? Kurde, jak kowboj jakiś. O! Chyba nam naszego medyka zgładzono.
Coś je... Ty Niemcu niedobry. A oni kurde z moździerza walą. Tam gdzieś... To ten bydlak. Bydlak Niemczak. 9/3. No ładnie tutaj muszę powiedzieć. Muszę się sam pochwalić. Ładnie, Niklaus. Bardzo ładnie pocisłeś. Dobra, spawnimy się gdzieś. Tutaj może na koledze. 283 do 75. Dobra, chyba wygramy. Co ty tak stoisz, koniu? Uciekaj, bo cię ktoś zwali. Z nóg oczywiście. By nie było. By nie było. Dobra, chłopcy, wpadamy. I przejmywamy. Ja, pilnuj, chłopek, pilnuj. Masz fajne narzędzia. Zagłady. Może mi się ten medal uda zrobić. Jeszcze 2 zabić w obronie. I kurde, mamy to. Dobra, co? Zostało 200 punktów i wygraliśmy. Tam idzie. A! Od lewej nas podeszli. To gizdy. O, gizdy pieronowe. Także bardzo klimatyczne są te mapki frontu wschodniego. Bardzo fajne. Eleganckie. O ty bydlaku, ty. Poszł granat. A! I się zwalił przed okopem. Pyskiem w błoto. Dobra, gdzie byśmy się tu spawnili? Gdzieś na naszych. Tu trzeba to odbić by. Trzeba by odbić... Co ja za konstrukcję zbudowałem? Trzeba to odbić by. Nie wycofuj, nie wycofuj. Kuźwa! Ale co go uszkodziłem, to moje. No ja jeżdżą takie bydlaki. Kto ci dał prawo jazdy? Gdzie je znalazłeś? W puszce z tuszonką? Nie, to Niemcy. W biksie z... tym... kurde, fleischem z wieprzka? Dobra, nie chcę. Nie chcę się tak uwalić w tym. I ślizg, do okopu. W ogóle mam nadzieję, że w Call of Duty będą ślizgi. To jest moja ulubiona rzecz w FPS-ach. Tam strielają. Dobra, chłopcy. Dowejdźcie sam medyka. Zakurzyli waperzy. I obiera. O, może być jakaś szarża. Uważajcie, chłopcy. Ja. I przyszarżowali faktycznie. Granat! Dobra. Uważajcie. Dobra, pójdziemy trochę do przodu. Tam nasi sobie świetnie radzą. Na spokojnie. Nie wychylamy się. Spokojniutko. Żeby tu ktoś teraz tylko nie wpadł do tego okopu. Może się im uda fajnie wyjść na tyły. Spokojnie. A ja w ogóle cały czas mówię Niemcy. Kurczę, to nie są Niemcy, przepraszam. To jest armia austro-węgierska. Czyli to mogą być równie dobrze Austriacy, jak i Polacy, jak i Ślązacy, jak i Czesi, i kurde nie wiem, Słowacy, Ukraińcy, kto tam jeszcze, jacyś Chorwaci, Węgrzy. To wiecie, to był taki miks narodowościowy w tej armii, CK Armii, a wszystkim się tak chciało walczyć bardzo za cesarza Wilusia. Tak im się chciało walczyć, że to coś niesamowitego. Dobra.
No wygraliśmy. Eleganckie zwycięstwo. Bardzo pięknie. A nie, ta mapka, którą wcześniejśmy grali, to była twierdza Brusillowa. A mapki Vołga jeszcze nie graliśmy. Dobrze, to zobaczmy sobie jeszcze Vołgę. I chyba nam zostanie jeszcze jedna do ogrania. Będziemy mieli wszystkie ładnie zaprezentowane elegancko w Full HD, 60 FPS-ach. Piękna sprawa. Dobra. O, jedźmy z tematem. To jedźmy z tematem. No ja tutaj troszkę nie chwalący się, ale ładnie przypunktowałem dość. No nieźle, nieźle. 14,7 to nie są złe staty, moi drodzy. To nie są złe staty, to są spoko staty. Zabij 5 wrogów. Dobra, to sobie zrobimy, myślę. To się uda zrobić dzisiaj jeszcze. I będzie spoko. Vołga, zrzut zaopatrzenia. Zobaczymy potem, oczywiście wpadajcie na streamy na Twitch TV Niklaus, to będziemy widzieć jak będą się te tryby grały w... Nie, inaczej. Jak będą się te mapy grały w innych trybach. O, to chciałem powiedzieć dokładnie. Czy równie fajnie, bo póki co powiem wam, bawię się bardzo spoko. Dobrze, zobaczmy, co to się tu dzieje. O, tu są bolszewicy na przykład, jak widać. Czerwona gwiazda. Także tu bijemy... A, widzicie. Bolszewicy kontra biali. Ciekawe, do których nas wrzuci. Nie wiem, kurde... Obie opcje są słabe. Ale chyba gorzej być czerwonym, nie? Dobra, gość, rób się gotowy. I jadymy. Obie opcje z perspektywy Polaka są bardzo mało interesujące. Bo i biali, i czerwoni to nic dobrego, ale o czerwonych się przekonaliśmy, co to za banda. Także no. Dobra, kozacki sztylet. Kozacki sztylet. To nieźle kozacki sztylet. Dobra, 5, 4, 3, 2, 1. Furt. Pszt. Ja jestem w... No. O! Zminimalizowało mi BF-a. Co się dzieje? O matko, co się stało? Dobrze, jesteśmy w białych. Dobrze. Z dwojga złego wolę to. Zrzut zaopatrzenia leci. Napieramy. Aż zagwizdam w gwizdka. I bijemy czerwoną bolszewię. Cóż lepszego mogło się zdarzyć? Dobra. Mamy to. Mamy jednego czerwieńca. Chłopcy, chodźcie do pomocy. A! Mnie tu zacisną, no ja sobie nie poradzę. O! I didn't even know what hit me. Dobra, ale zaczęliśmy nieźle. Czerwoni 0. Biali 20. 22. 23. Dobra, spawnij się, dawaj. To czy to... A, to nasz. Myślałem, że to bolszewia surwiała. Ale tu pierom... LOL! A ty co, bolszewiku, bydlaku? I pyk. I kurde pyk. I pyk. Kurde, tak się jedzie z czerwonymi. Biegną. Czerwieńce! O! Normalnie niczym w bitwie 20 roku. Dobra, jedźmy z tematem. Dobrze poszło. To było dobre. To mi się kurde podobało. Takie akcje to ja lubię. Dynamiczne. Fajnie zakurzyli. My to wypadniemy z tej kurzawy. LOL! To był jakiś nieśmiertelny kacap. Co to miało być? On się tu gdzieś kryje. Bolszewia. Słuchajcie, gdzie?
Jaki gość! Kuźwa. Aha, bo to była jakaś tam ciężka klasa pancerna. Lol. On się chyba w sumie, to nie ja go zabiłem i on się własnym granatem wysadził. Co za typ. Co za typ. Dobra, jadymy z tematem. A ty gdzie, czerwieńcu? A ty co, bolszewiku? Baretka żelaznej gwiazdy. No i powiem wam, Niklaus II. Ja ci zaraz tą chałupkę sprzątnę. Dobra. Wpadamy w kurzawę. Nie ma chłopcy. Aha, moździerz. Jeszcze nie dość, że dostałem z moździerza, to jeszcze mnie musieli podpalić. Biednemu to zawsze wiater w dupę i te kłody w oczy, nie? Czy jakoś tak. 153 do 52. Już tak szybko nie idzie jak wcześniej, ale myślę, że mimo wszystko wygramy. Mimo wszystko pójdzie. Powiem wam jeszcze a propos tego, czy coś jest odpowiednie dla reklamodawców, czy nie. Ostatnio każdy mój nowy film jest otagowywany z mety w zasadzie jako nieodpowiedni i nie mogę na nim zarabiać, także śmiałem się już, że chyba żydostwo międzynarodowe i Sorosowa finansjera musiała nam położyć rękę na moim kanale, bo ostatnio mnie cisną niemożebnie. W dupie z nimi. W dupie z nimi. Wszystkim na mnie zamkniecie mordy! Jezu, tyle ich było, że się nie mogłem zdecydować, do którego strzelić, no i w końcu zginąłem. Także świetna sprawa. Dobra, chłopcy, gdzie wy tu walczycie? Tu może wspomóżmy naszych kamratów. No i Niklaus w dobrym miejscu, w dobrym czasie. Kurde bele. Tak liczyłem na ten granat. Nie poszło. Ale powiem wam, 9-7 to nie są złe staty. Tu się dołączmy do szturmujących kumpli naszych. Pszt. To jest ten bydlak. Bydlak bolszewik, no. Nomen omen. Tam tu gdzieś? Bolszewia? Ja. Idę. O, udało się. Gaz. Oj, proszę, i awansik, i elegancko, i 40 level, i obligacje. O, kuźwa. No, pewnie podpalić, wysadzić, podeptać koniem. Jasne, jasne. Najlepiej, dobra, 223, jesteśmy w połowie w zasadzie. To napierajmy. Bo jest dobrze, jest dobrze. Ewidentnie pieremy czerwieńców. Kurde, ruski cowboy. No, tam ktoś się rozstrzelał. Co za menda. O, Hellriegel, no ja też se go kurde odblokuję, Też se go odblokuję, wy się nie bójcie. Dobra, rosyjski przejmij 5 rzutów zaopatrzenia. Się robi, kurde, już biegnę. Proszę bardzo, nie ma problemu. Najmniejszego. Chłopcy, za mną. Proszę. Kurde, jak on mnie porobił? Z Lewisem. Bolszewik z Lewisem. Ma to sens? Niekoniecznie. Dobra, tu się zespawnimy, tu mamy blisko. Może coś z tego będzie. Już mi się głos trochę traci, wybaczcie. Prawie godzinę ględzę. A jeszcze jestem przeziębiony.
Zebrano zrzut. No i no, że to ja miałem go zebrać, no ale dobra. Oho. O ty niedobry ty. Ci są przewaleni, kurde, te klasy, jak ktoś zbierze ten zestaw tego miotacza, płomieniacza, czy tam tego szturmowca, czy czyściciela okopów, tego co jest tam na mapie Verdeu między innymi, to jest masakra. Ich zabić, to wam powiem, jak jest taki typ, który ma ten ciężki karabin, ten taki, co był montowany na samolotach. I jakby za nim łaził ktoś i mu rzucał apteczki i rzucał amunicję, to on jest nie do zaebebania. Ty, nowej apteczka. No, pasmatri namienia. Nie umie po rusku. Jakieś psy dupami szczekają na placu. Co to? Aha, nasz na koniu i taka podkowa beztuż. Dobra, leca. Atak szczupaka. Kurde, ej, my to przegramy jeszcze, ale nas pociśli. Widzieliście to, jak nas wyprzedzili? Co za banda bolszewicka. Co za mędy. No dajcie spokój. Co za banda. Nie wierzę. To tak nie może być. To tak być nie może. A no dobra, no. Ale jeden czerwony miej. To zawsze na chwałę cywilizacji Zachodu i kultury europejskiej. Piermy się. Jak ino mogimy. O, i hopsy. A, to nasz. Dobra, już widziałem. Medyk. Kurde, mają nas namierzonych z moździerza. Ale musimy tu... Dobra. Gdzie jest ten moździerz? Gdzie to bydle się rozstawiło? O, no na jednego strzała to kolego, tak to się nie będziemy bawić. Nie! Nie wskrzeszaj typie w takim momencie. Oszalałeś? Właśnie tu. Do trupa było strzelane. Lol. Co się wyprawia? Dobra, nadrabiamy trochę. Musimy ich dociść. No nie może być tak, żeby w chrześcijańskim, katolickim kraju... O! Żeby Bolszewia wygrywała. Chłopcy, ale pomóżcie, pomogajcie no. Pomogajcie, chłopcy. Dobra, trochę nadrabiamy, Gaz zeszedł? Ja. Jakiś koń jedzie? To nasz. Jak ten wbił? Co za typ? Moździerz rozpryskowy. No i to właśnie na takim trybie, jak i przejmowaniu flagi, jest bardzo fajna broń, bo wiedzą dobrze, że siedzimy w jednym miejscu przy punkcie, żeby go przejmować i wystarczy ino się wcelować i można prać, jak szalony. No i tak to jest, kurde. Moździerzniki pierońskie. O ty. Ha! No przepraszam koniku, że cię zwaliłem. Ale no tak wyszło. O! Czerwieniec. A! Pięknie.
Kurdino. Było tak blisko. 18-15. Mam najwięcej killi w moim teamie. Jestem dumny z siebie. Chłopcy, ale pomogajcie, podpolą mnie. Bydle. Kurde, przegramy no. Przegramy jak nic, ale nie taką wielką przewagą przynajmniej jak oni mieli. Znaczy jak myśmy mieli w poprzednich meczach. Także wstydu nie ma jako takiego wielkiego. Ciście ich tam, chłopcy, ciście. Powiem wam, w ogóle korzystam z tej myszki, ten Rival 310, jestem mega zadowolony z niej. Pięknie się świeci, najważniejsze. Jest generalnie superowa. O, jak tu nas dociśli, no to końcowa. No to końcowa naszego szaleństwa. No i poracha, ale nie taka tragiczna. Dobra, wyjdziemy sobie stąd, i sobie zobaczymy jeszcze tą jedną mapkę, żeby mieć to w komplecie. Przegrać z czerwonymi, o Boże, to boli. So much. Dobra, premia w grze. Premii brak. Najlepszy oddział, brawo. Jakie mordy mongolskie. No trudno, no trudno, no wygrali, no. Dobra. Zobaczymy sobie jeszcze tą jedną mapę, może się uda do niej połączyć. Żeby wam pokazać, a i samemu też zobaczyć. Wychodzenie, no spoko, wychodź. Nie trzymam cię. Kurde, jestem głodny, muszę coś zjeść. Jestem w ogóle w trakcie malowania łazienki, nagrywam to w przerwie. No i dobrze, i zobaczmy. Jeszcze nam została jedna mapka, o ile się nie mylę. To graliśmy. Na Carycynie jeszcze żeśmy nie grali. Podbój na Carycynie, taki duży. Dobra, zobaczmy sobie taki duży podbój. Nie musimy całego ogrywać, zobaczmy sobie aby tą mapkę. A, to jest taka duża mapa z taką cerkwią dużą po środku. I tu też właśnie walczą czerwoni kontra biali. Czyli bolszewicy kontra mięszewicy. Aby wygrać, musisz kontrolować jak największą ilość flag. No spoko. O, patrzcie. A ja w bolszewikach. O Jezus, no dobra. Elegancko, kurde, kojarzy się z metrem. Tak z metrem się kojarzy. Dobra. O, ładnie mnie wrzuciło. Lala. Lala. No elegancki spawn. Naprawdę elegancki spawn. Chociaż jako bolszewik to się cieszę, że zginąłem w sumie. Dobra. Nie no, mapka wygląda konkretnie. Powiem wam. To chyba jest taka największa mapa, jak chodzi tutaj o front wschodni. Ten dodatek. No, powiem wam. Sztosiwo. Ale też zamieszanie sporawe się tu odbywa. Nie to! Zawsze mi się myli. Gościu, osłaniaj. Katedra światła. Czy to jest na podstawie jakiegoś rzeczywistego miejsca na pewno? I pewnie gdzieś taka katedra światła rzeczywiście jest. Ale nie mogę tego dopasować nigdzie z tego, co się orientuję. No z pompą na taki dystans to jeszcze nikt nie wygrał. Dobra, zobaczmy sobie jako wsparcie może.
Przynajmniej 5 zrzutów. No tu to się raczej nie uda. Także tu już co można wywnioskować. Tu w tych budynkach będą siedzieć i snajpić i kampić. To będzie najciężej zdobyć. Tam na placu będzie masakra. No, analiza bojowa. Niklaus Gmoch. Pyk na szybkości. Z tym, że ona też będzie ciężka. Przynajmniej tak się wydaje. Ciężka do obrony. Ma dużo bardzo wejść. O kurde! Typ musiał wbić akurat jak ładowałem. Ale udało się wbić trzeci level klasowy na tej klasie, także spoko. Spróbujmy jeszcze tu coś pochachmęcić. Także jak widzicie, dodatki, znaczy mapy w dodatku w imię cara, in the name of Car, są eleganckie. Także jakby się ktoś zastanawiał nad kupnem premium, fajnie mu się gra w BF-a, to póki jest ta promocja, to jest, moi drodzy, dobra opcja, żeby to zrobić teraz, bo potem jak to będzie kosztowało 170 zł, no to jak uważacie, ale ja bym nie dał tyle pieniędzy, bo tyle to wiecie. A jest też, jakby ktoś nie miał BF-a, to jest też taka opcja, o ile się nie mylę, przynajmniej była jakiś czas temu chyba, BF1 plus premium za chyba 120 zł czy 150? No to się oczywiście, że opłaca, bo tych map naprawdę jest dużo. Naprawdę są bardzo spoko. Także brać... To był Russian Space Program. Tak się wysyła bolszewików w kosmos. Także brać, nie gadać. No a jeszcze są 2 dodatki przed nami, czyli jeszcze pewnie 10 map. Kolejne. To spoks. O, nadeszła mgła. Tu nas w ogóle biali bardzo cisną. Co z jednej strony mnie cieszy, a z drugiej strony mnie smuci. Kurde. Patrz tam jako. Co za bydle. Nie ma tak. Myślałem, że ktoś tam wróg za nami podąża. Tam widzę, że koledzy walczą z oporem. Co za koniarz. Aha. Kurde. Ej, spoko miejscówka. To jest jaki w ogóle camping spot. Masakra. I no, że... Ej, myślałem, że nie idzie wyjść stamtąd. Dobra, hapsy, jadymy. Kurde, podpolą się. Gościu, płoniesz, wiesz o tym? I to, znaczy nie wiem, może zapłonął ogniem miłości do Związku Radzieckiego czy coś. Dobra. Kurde, jak ktoś krzyczał po rusku, i chciałem powiedzieć, o, wróg blisko, bo po rusku krzyczą. Zapomniałem, że tu wszyscy są Rusy. I no, jedni są ci źli, a jedni są ci jeszcze gorsi. Zrujnowane hale. No możemy jakiś tam atak jeszcze przypuścić. A, jak to słońce wyjdzie, to patrzcie. Kurde, i właśnie to jest w BF-ie, że jest tak ładnie, że czasami staje i... O, no powiedzcie, przecież to jest... Wow. Wow. Widok wow. Efekt wow. Także no, robi robotę. Nie ma co strzelać, nie? Вижу медика. Вижу пулемет.
Snajper mnie wyczaił. O, jestem na strzała. Aby tyle. Меня ранили! Нужен врач! Niech się ktoś na mnie spawni. Ja tutaj robię... O, dobra. Там один из их штурмовиков! To było dobre. O, ciu. No dobra. No dobra. To nie poszło. Dobra, moi drodzy, to by było tyle, bo ten mecz jeszcze potrwa, a ja muszę wracać do malowania łazienki. Także to był dodatek w imię Cara, czyli In the Name of Ca. Także dziękuję wam, o, a tak ta katedra wygląda w środku, bardzo zacnie. Dziękuję wam, moi drodzy, pięknie za uwagę. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, polećcie znajomym, rodzicom i przyjaciołom. A ja spadam. Zapraszam was, moi drodzy, na Twitcha, Twitch TV Niklaus, zapraszam na Facebooka, mojego fanpage'a. Wszystko pod spodem polajkowane. Trzymajcie się, pa! Kurde, nie działa przycisk zatrzymaj nagrywanie. Ja.